¿Se sintió traicionado? Un poquito, pero no para llorar, no. Esa traición de... Eso es lo que va a quedar atrás del escenario. Traición, así no. Eran leyendas. No hablo de los pósters ni de los corridos que aún suenan en las cantinas del norte. Hablo de los hombres detrás de la música, de las gargantas que se rompían en cada nota y de los silencios que dolían más que cualquier verso. Hombres que bebían del mismo tequila, pero no del mismo orgullo. En el escenario eran hermanos, fuera de él, lobos, y Lalo Mora lo supo mejor que nadie. Durante más de medio siglo, fue el alma del regional mexicano. Con su voz áspera, su sombrero ladeado y una honestidad tan brutal como su canto, Lalo construyó un imperio de aplausos y heridas. Desde los años 80 hasta hoy, su nombre es sinónimo de norteño clásico, del hombre que no se dobla, pero tampoco olvida. Detrás de cada éxito, Laurita Garza, eslabón por eslabón, el rey de 1000 coronas, había cicatrices que nunca se mostraron al público. Hoy, a sus 78 años, el ídolo que lo cantó todo finalmente rompe el silencio. En una entrevista perdida, grabada entre risas y tequila, Lalo deja escapar las palabras que durante décadas se negó a pronunciar, los nombres de 6 artistas que marcaron su carrera no con armonías, sino con heridas. No los odio, dice con esa voz de grava que aún resiste al tiempo. Pero hay gente que no se gana tu respeto, aunque cante afinado. La frase se desliza como una navaja vieja entre los acordes de su memoria. Rivalidades, traiciones, burlas en camerinos, deudas no pagadas y gestos que se volvieron sombras. En la música, como en la vida, no todo brilla. Algunos aplausos esconden desprecio y algunos abrazos pesan como culpa. ¿Listo para escuchar los nombres? Prepárate. Porque las verdades que Lalo Mora guardó bajo su sombrero no suenan en ninguna radio. Javier Ríos. En la historia de la música norteña hay duelos que no se cantan en los escenarios, sino que se libran en los contratos, en las regalías y en los silencios entre una llamada y otra. El caso de Lalo Mora y Javier Ríos es uno de esos que dividieron no solo a un grupo, sino a toda una generación de seguidores. Ambos fueron los pilares de los Invasores de Nuevo León, una agrupación que marcó el sonido del norte desde finales de los 70. Pero detrás de los aplausos y los discos de oro, la grieta comenzó a abrirse lentamente, como una cuerda que se tensa hasta romperse. Durante años, la voz de Lalo Mora y el acordeón de Javier Ríos fueron sinónimo de éxito. Laurita Garza, Mi Casa Nueva, eslabón por eslabón. Cada canción era una historia de amor y tragedia que México entero coreaba. Sin embargo, mientras el público veía unión, dentro del grupo se cocinaba una tormenta. A mediados de los 90, cuando los formatos digitales comenzaron a transformar la industria, surgieron rumores de que Ríos estaba registrando a su nombre las regalías digitales de los éxitos clásicos, dejando fuera a Mora y a otros fundadores. No había gritos ni pleitos en los camerinos, solo miradas frías y saludos forzados en los festivales. En entrevistas posteriores, Lalo Mora evitaba hablar de nombres, pero su tono lo decía todo. Algunos se olvidan de dónde vienen cuando el dinero empieza a oler distinto, dijo una vez en Monterrey, ante una audiencia que entendió el mensaje sin necesidad de aclaraciones. Y cuando Rigo Marroquín, el cantante que había sustituido a Mora en el grupo, abandonó la banda alegando robo de regalías y malos tratos, las sospechas se confirmaron para muchos. Los fans comenzaron a dividirse, los leales a Lalo y los defensores de Ríos. Lalo, por su parte, siguió cantando, con ese orgullo norteño que no se negocia. Pero los años no borraron la herida. En 2018, durante una presentación en Hidalgo, al ser preguntado por los Invasores, Mora sonrió apenas y respondió: «Todavía hay quienes confunden poder con talento». No necesitó decir más. La frase se volvió viral, compartida por miles de seguidores que sabían perfectamente a quién se refería.
La ruptura nunca se resolvió. Javier Ríos continuó al frente del grupo, defendiendo su versión de los hechos y afirmando que todo se manejaba con papeles en regla. Lalo Mora, en cambio, prefirió mantenerse fiel a su estilo, callar y cantar. Pero en el fondo, detrás de esa voz curtida por el tiempo, había una verdad imposible de ocultar. No era solo dinero lo que se había perdido, era la lealtad. En el norte dicen que un hombre sin palabra no vale ni su sombrero. Y para Lalo Mora, esa traición dolió más que cualquier verso olvidado, porque entre él y Javier Ríos no se rompió una sociedad musical, se rompió una hermandad. Tómate un momento para relajarte, prepara tu té o café favorito y disfruta este video con nosotros. Carmen Salinas. En el mundo del espectáculo mexicano, pocos nombres inspiran tanto respeto y tanto miedo como el de Carmen Salinas, actriz, productora, comediante, política y sobre todo, una voz sin filtros. Cuando Carmen hablaba, el país escuchaba. Su lengua era más afilada que cualquier libreto, y cuando algo la indignaba, no existía poder que la hiciera callar. Por eso, cuando los videos de Lalo Mora se viralizaron en redes, esos en los que se le veía tocar y besar de manera indebida a fanáticas después de los conciertos, el silencio habitual de los artistas del regional mexicano se rompió. Fue Carmen quien encendió la mecha. ¡Qué asco!, dijo frente a las cámaras, sin temblarle la voz. Ese señor es un cochino, una basura. Las palabras resonaron en todos los noticieros, en los portales digitales y hasta en los programas de chismes donde su voz era ley. Era 2021, y mientras las redes exigían respeto hacia las mujeres, la figura de Lalo Mora se desplomaba a la velocidad de un corrido maldito. En cuestión de días, su reputación, construida durante más de 4 décadas, quedó atrapada entre la furia mediática y el juicio moral, y Carmen Salinas se convirtió en su más feroz acusadora. Los números hablaban por sí solos: millones de reproducciones, hashtags con su nombre y miles de comentarios pidiendo cancelación. Pero lo que más le dolió a Mora no fue la viralidad, sino de quién venía el golpe. Carmen no era una influencer más ni una figura de paso. Era una institución, una mujer que había compartido escenario con Vicente Fernández, María Victoria y Juan Gabriel, y que conocía las entrañas de la industria mejor que nadie. En su opinión, Lalo no solo había cruzado una línea moral, sino que había traicionado el respeto que los verdaderos charros debían mantener. A ese tipo de hombres los conozco bien, dijo en otra entrevista. Son los que se creen ídolos, pero se comportan como animales. Mora intentó defenderse con su habitual mezcla de orgullo y resignación. Me siento apenado, fue una falta de respeto, pero no con mala intención, declaró a los medios. Sin embargo, el daño ya estaba hecho. En las semanas siguientes, varios de sus conciertos fueron cancelados, y una cadena de radio del norte decidió retirar temporalmente su música del catálogo. Era la primera vez en su vida que su voz, tan omnipresente, quedaba silenciada. Carmen, fiel a su estilo, no se retractó. No me importa si canta bonito o si llena estadios, dijo en su último comentario sobre el tema. Un hombre se mide por cómo trata a las mujeres, no por cuántos discos vende. Palabras que quedaron grabadas en piedra, dichas por una mujer que había visto pasar a generaciones de artistas, pero que nunca toleró la impunidad disfrazada de fama. Hasta el día de su muerte, Carmen Salinas mantuvo su postura, y aunque Lalo Mora jamás la nombró directamente, en su entorno más cercano, confesó que esas críticas lo persiguieron más que cualquier nota desafinada, porque cuando Carmen hablaba, no lo hacía por venganza, lo hacía por memoria, y la memoria, en México, pesa más que el olvido. Maribel Guardia. Decir su nombre es evocar elegancia, fuerza y una belleza que el tiempo no ha podido marchitar. Maribel Guardia no solo fue una actriz y cantante admirada, fue,
para toda una generación, el símbolo de la mujer fuerte que se abre camino en un mundo hecho para hombres. Por eso, cuando el escándalo de Lalo Mora estalló y él intentó usar su nombre como escudo, el público supo que algo no encajaba. En una entrevista de 2021, Mora recordó con nostalgia los años 90, cuando coincidieron en varias giras de palenques y festivales norteños. Con Maribel trabajé 4 meses seguidos y jamás le falté al respeto, declaró con voz temblorosa, intentando apelar a la decencia que muchos creían perdida. Pero aquella defensa, en vez de limpiarlo, encendió una nueva controversia. Maribel, siempre cuidadosa pero firme, respondió con una elegancia helada. «Me extraña», dijo frente a las cámaras. «No puedes defender lo indefendible». La frase viajó por los noticieros y las redes como una bala. Era la forma más cortés y letal de desmarcarse de un intento desesperado de justificación. Para millones de espectadores, fue la confirmación de que hasta las amistades más viejas sabían poner límites. Y para Mora, fue una puñalada simbólica, la de una mujer que alguna vez admiró su talento, pero que ya no podía admirar su conducta. Durante décadas, Maribel y Lalo representaron 2 caminos paralelos del espectáculo mexicano. Ella, la artista disciplinada, que pasaba de la televisión al teatro y del teatro a los escenarios con la misma gracia. Él, el ídolo norteño que convirtió cada cantina en un templo. Ambos compartieron aplausos, camerinos y entrevistas, pero nunca compartieron la misma visión del mundo. Maribel creía en la dignidad, en el profesionalismo, en la distancia que preserva el respeto. Mora, en cambio, creía en la cercanía como sinónimo de autenticidad. «Yo soy de los que saludan con un abrazo, no con un tuit», solía decir. Pero en la era de los teléfonos y los escándalos virales, esa costumbre se volvió su perdición. Cuando los medios rescataron las declaraciones cruzadas, la prensa lo convirtió en un duelo de valores. La cortesía contra la crudeza, el respeto contra la costumbre. Maribel se mantuvo serena, sin insultos ni dramatismo. «Lo conozco desde hace años y siempre fue amable conmigo, pero hay cosas que no se defienden», repitió en una entrevista con TV Notas. Sus palabras, dichas sin gritos, tuvieron más peso que cualquier ataque. En el lenguaje del espectáculo, el silencio de una mujer vale más que 1000 comunicados. Para Lalo Mora, la respuesta de Maribel fue una lección tardía. Entendió que la admiración no lo absuelve, que el cariño del público no borra la culpa. A veces, los que te acompañan en los escenarios no te siguen en las caídas. Y esa distancia, tan sutil y definitiva, fue el castigo más grande. Porque Maribel Guardia no buscaba destruirlo. Solo quería dejar claro que hay fronteras que ni el aplauso puede cruzar. Si te gustó este video, deja un 1 en los comentarios. Si no fue así, déjame un 0. Agradezco mucho tu sinceridad. Pedro Fernández. En la música mexicana, hay rivalidades que nunca necesitan declararse. Basta con una mirada, un gesto en una entrega de premios, o una frase perdida en una entrevista para que todo el país entienda que algo no anda bien. Entre Lalo Mora y Pedro Fernández esa tensión fue silenciosa, pero constante, una especie de pulso entre 2 generaciones que nunca hablaron el mismo idioma. Pedro, con su sonrisa impecable y su estilo pulido, representaba el México moderno, televisivo, globalizado. Lalo, en cambio, era la voz del campo, del polvo, de los palenques que olían a cerveza y tierra mojada. 2 mundos enfrentados por una misma bandera, la ranchera. Cuando Pedro Fernández comenzó a dominar la radio en los años 80, Lalo ya era una leyenda viva del norteño. Había cantado en ferias, en estadios, en pueblos donde su voz se confundía con el eco de las montañas. Pero a medida que el joven Pedro conquistaba los escenarios con producciones televisivas y discos de platino, los periodistas empezaron a trazar comparaciones incómodas. Pedro es el nuevo rostro del charro mexicano, titulaban las revistas,
olvidando que antes de él hubo hombres que abrieron el camino con las manos llenas de callos y no de cámaras. Mora nunca fue un hombre de envidias, pero sí de orgullo. En una entrevista de 2015, cuando un reportero le preguntó por las nuevas generaciones de intérpretes, respondió con esa mezcla de sarcasmo y sabiduría que lo caracterizaba. Cantan bonito, pero no saben lo que pesa un sombrero. Muchos interpretaron la frase como una indirecta hacia Pedro, quien en esos años promovía su imagen de galán de novela más que la de charro de rancho. Aunque Lalo jamás lo nombró, el mensaje estaba claro. El roce más evidente ocurrió en un festival de Monterrey, cuando ambos compartieron cartel. Pedro Fernández cerró la noche con un espectáculo lleno de luces, pantallas LED y bailarines, mientras Lalo, fiel a su estilo, subió solo con su acordeón y su voz. «No necesito fuegos artificiales para cantar verdades», dijo antes de iniciar eslabón por eslabón. La frase, lanzada con aparente naturalidad, fue recibida con un aplauso ensordecedor y se convirtió en titular al día siguiente. La prensa habló de una declaración encubierta, y las redes no tardaron en enfrentar a los fans, los que defendían la autenticidad del viejo norteño contra los que aplaudían la modernidad del ídolo pop ranchero. Con el tiempo, la tensión se transformó en distancia. Pedro siguió apareciendo en telenovelas, en realities y comerciales, mientras Lalo se mantuvo fiel a los escenarios del norte, sin cambiar su sombrero ni su acento. Nunca hubo insultos, pero sí una frontera invisible entre ambos. Para Mora, el arte no era espectáculo, era supervivencia. Y para Fernández, el escenario era un puente hacia algo más grande, el entretenimiento global. Esa diferencia de propósito fue la verdadera grieta. Porque Lalo Mora nunca odió a Pedro Fernández, solo lamentó que el brillo de las cámaras terminara apagando el fuego de la tradición. En su mundo, cantar era contar la verdad de los hombres que no nacieron para fingir, y en ese código no había lugar para el maquillaje ni los ensayos televisivos, solo para el alma y el polvo. Joan Sebastián. Hablar de Joan Sebastián es hablar del poeta que convirtió las heridas en canciones y de un hombre que, a diferencia de muchos, sabía mirar el dolor sin miedo. Era un alma fina en un cuerpo de hierro, un trovador que montaba a caballo mientras escribía versos sobre el amor y la traición. Para millones, representaba la elegancia del campo hecha música. Pero para Lalo Mora, esa delicadeza tenía un precio, la pérdida de autenticidad. Entre ambos existía un respeto tácito, sí, pero también un choque inevitable de temperamentos. Dos formas opuestas de entender lo mismo, la vida del hombre del rancho. Lalo era puro instinto. Creía que las canciones no se escribían, se sangraban, que el acordeón debía doler y que la voz, si no rompía el pecho, no valía nada. Joan, en cambio, era el arquitecto de las emociones. Construía melodías perfectas, arregladas con violines y palabras medidas al milímetro. Cuando coincidieron por primera vez en un festival en Guadalajara, el contraste era brutal. Mora subió al escenario con botas polvorientas y un sombrero torcido. Joan llegó de traje impecable, sonrisa serena y guitarra reluciente. El público los amó a ambos, pero entre bastidores, el aire se volvió denso. «Ese hombre no canta, actúa», murmuró Lalo según recuerdan algunos músicos cercanos. Años más tarde, cuando Joan Sebastián triunfaba en los premios Lo Nuestro con Secreto de Amor, Mora fue entrevistado por una radio del norte. Le preguntaron qué pensaba del éxito del rey del jaripeo. Su respuesta fue seca, sin rencor, pero cargada de filosofía. «No todos los que visten de charro saben lo que pesa una silla de montar». La frase bastó para encender titulares y reavivar la idea de una rivalidad artística. Sin embargo, quienes conocían a Lalo sabían que no hablaba de odio, sino de una convicción profunda, que la música del pueblo debía oler a tierra, no a perfume. A pesar de las diferencias, hubo intentos de acercamiento. En 2008,
un productor propuso que ambos grabaran un dueto para celebrar el bicentenario de México. La idea sonaba perfecta, el poeta y el rebelde, la pluma y la voz, pero el proyecto nunca se concretó. Mora lo rechazó, diciendo que no le cantaba a los despachos de lujo. Joan, por su parte, respondió con ironía. A veces la gente confunde sencillez con terquedad. Era el tipo de intercambio elegante que en realidad escondía orgullo herido. Con los años la distancia se volvió respeto mutuo. Cuando Joan Sebastián falleció en 2015, Lalo Mora dedicó una de sus presentaciones a su memoria. No habló mucho, solo levantó el sombrero y dijo: «Se fue un hombre que sabía escribir el alma». Fue su manera de saldar cuentas, sin disculpas ni reproches, porque en el fondo, Lalo Mora nunca quiso competir con Joan Sebastián. Lo que lo separaba no era el talento, sino la manera de entender la verdad. Joan creía en la belleza del dolor, Lalo creía en su crudeza, y en esa diferencia, más que enemistad, había una lección. El arte no necesita parecerse para ser eterno. Larry Hernández. En el universo del regional mexicano, donde los corridos son una mezcla de orgullo y provocación, pocos nombres despiertan tanto ruido mediático como el de Larry Hernández. Carismático, polémico, siempre rodeado de cámaras, Larry representa la nueva generación, aquella que vive entre el escenario y el trending topic. Y eso, para Lalo Mora, era casi una ofensa. Dos mundos opuestos bajo un mismo sombrero. El veterano que cantó en cantinas cuando aún se pagaba en tequila, y el joven que llenó arenas gracias a YouTube y a su reality show. La brecha no era solo de edad, era de esencia. El primer roce se remonta a una entrevista informal en 2019, cuando Mora, preguntado por los nuevos ídolos del género, dijo con su voz ronca y mirada seria: «Hoy muchos cantan de valor, pero viven de escándalo». Los periodistas lo tomaron como un comentario genérico, hasta que Larry respondió desde sus redes sociales con un mensaje que incendió la polémica. Respeto a los mayores, pero el respeto también se gana. A partir de ahí, los medios hicieron lo que mejor saben hacer: convertir una diferencia de estilos en una rivalidad pública. Pero la tensión no se detuvo ahí. Un rumor empezó a circular, nunca confirmado, pero repetido en los programas de espectáculos, que Lalo Mora había sido vetado de una fiesta privada organizada por el propio Larry. La razón: un comentario sobre la esposa del cantante que, según asistentes, no fue bien recibido. Aunque nunca hubo pruebas, el simple eco del rumor bastó para que la prensa lo convirtiera en mito. Lalo Mora no puede acercarse a la señora de Larry Hernández, decían los titulares, amplificando un chisme que el público consumió como verdad. En el fondo, lo que realmente separaba a ambos no era una ofensa puntual, sino una diferencia de códigos. Lalo venía de una generación en la que el respeto se demostraba con un apretón de manos y la palabra empeñada. Larry, en cambio, construyó su imperio en base a la exposición constante, donde cada error puede transformarse en contenido. El problema de los nuevos, dijo Lalo en una presentación en Monterrey, es que quieren cantar corridos sin haber vivido ni uno. Una frase que fue aplaudida por su público y rechazada por los fans del joven intérprete. A pesar de la tormenta mediática, nunca hubo un enfrentamiento directo. Larry, siempre hábil con las cámaras, lo esquivó con humor. Don Lalo tiene su estilo, yo tengo el mío, y cada quien con su tequila. Pero en los pasillos de la música norteña, todos sabían que la herida seguía abierta. Mora consideraba que Hernández había convertido la herencia ranchera en un espectáculo de selfies y filtros. Y Larry, a su vez, veía en Mora a un símbolo de un pasado que se resistía a morir. Años después, cuando ambos coincidieron en un evento en Texas, los organizadores intentaron sentarlos juntos para una foto simbólica. No funcionó. Mora, serio, solo dijo: «No tengo problema con él, pero no me interesa aparentar.
fue su última palabra sobre el tema. Porque para Lalo Mora, el respeto no se proclama en redes, se demuestra con silencio, y a veces, callar es la forma más dura de decir, ya no te creo. Gracias por quedarte hasta el final y ver nuestro video. Deja un 2 en los comentarios si aún estás aquí con nosotros. Con los años, las cicatrices del alma de Lalo Mora se convirtieron en su legado más honesto. Nunca buscó ser santo ni mártir, solo hombre. Un hombre que cantó sobre la vida tal como era. Cruel, hermosa, impredecible. Muchos lo juzgaron por sus errores, otros lo defendieron con devoción. Pero todos coinciden en algo. Su voz pertenece a un México que ya casi no existe. Un México donde la música se aprendía en los bares, no en los estudios. Donde los aplausos se ganaban con sudor, no con algoritmos. A sus 78 años, Mora entiende que los enemigos no se eligen. Simplemente aparecen en el camino, disfrazados de amigos, de socios, de colegas. Algunos lo hirieron con palabras, otros con silencios. Pero cada uno dejó una huella en su historia. Lo que para el público fueron escándalos, para él fueron lecciones. No me arrepiento de lo que viví, dijo una vez, porque hasta el desprecio enseña. Una frase que resume su filosofía. El hombre que cae y se levanta sigue siendo más fuerte que el que nunca se ensució. Las rivalidades con Javier Ríos, Pedro Fernández o Larry Hernández no fueron simples disputas artísticas. Fueron reflejos de una industria en transformación, de un país que cambió su manera de cantar y de escuchar. Mora fue testigo del paso del vinilo al streaming, de la radio al TikTok. Y aunque el mundo se modernizó, él nunca renunció a su vieja brújula moral. La música no se hace con dinero ni con fama. Decía, se hace con alma. Para muchos jóvenes, Lalo Mora es una figura polémica. Para otros, una leyenda indomable. Pero para los que crecieron con su voz, es el último guardián de una época en la que la palabra valía más que un contrato. En su universo no hay disfraces. El hombre es lo que canta. Y lo que Lalo cantó fueron verdades envueltas en acordes de dolor y orgullo. Puede que haya tenido enemigos, sí, pero ninguno logró romper lo que lo sostuvo toda la vida. Su fe en la autenticidad. Porque, al final, Lalo Mora no odiaba a las personas. Odiaba las mentiras. Odiaba la hipocresía de quienes se visten de humildes para ocultar su soberbia. Odiaba el ruido de un mundo que ya no sabe escuchar. Hoy, mientras su voz envejece pero no se apaga, queda claro que su legado no son solo las canciones. Es el mensaje, que el respeto no se compra, se gana, que la fama no limpia la conciencia y que el silencio, a veces, es el último acto de dignidad. Para Lalo Mora, la música nunca fue un negocio, fue su verdad. Y esa verdad, con todos sus errores y sus heridas, sigue resonando donde aún hay un corazón que sabe lo que vale un hombre que no se vende.